Saviez-vous que les États-Unis possèdent un record amusant? Celui du pays ayant eu le plus de présidents morts durant leur mandat. 8, dont 4 furent assassinés. Non, en fait c'est juste un record, rien d'abusant. Nous sommes le 14 avril 1865 dans les couloirs du théâtre Ford à Washington. La représentation va bientôt démarrer sous les yeux du président Lincoln. Deux vigiles prennent leur poste devant ce qu'ils pensent être la loge présidentielle. Tu t'occupes souvent de garder des portes, toi? C'est la première fois. Et toi? Ah, pareil. Habituellement, je suis plutôt dans les balles. Mais j'ai un cousin qui connaît bien le voisin du type qui nettoie les chiottes à la Maison Blanche. Du coup, ça aide. Oh, t'as le bras long! Ah, j'ai mon petit réseau. Bravo! Au fait, tu l'as vu Lincoln, toi? Absolument pas. Moi, je sais même pas à quoi il ressemble, alors. Ah, quand même. Je suis même pas sûr de savoir exactement ce qu'il fait dans la vie, tu vois. Attends, mais si ni toi ni moi avons vu Lincoln, si ça se trouve, il est même pas entré dans cette loge? Ouais, t'as raison, ouais. Mais pourquoi on garde la porte de cette loge, alors? Eh, mais moi, je me suis mis là parce que t'étais déjà là. Je pensais que tu gardais la bonne porte. J'ai pas osé de demander pour pas passer pour un débile. Mais moi, j'étais là en attendant de savoir où il faudrait aller. J'ai pensé avoir eu un coup de bol quand t'es venu garder la même porte, quoi. T'es en train de me dire qu'on garde pas la bonne loge et que personne ne garde celle du président? Ah, parce qu'il est président! Mais tu crois qu'on nous a demandé de se pointer à deux pour les beaux yeux de la poissonnière? Attends, panique pas. Il suffit de trouver la bonne loge et on se met devant. Ouais, enfin j'espère surtout que personne n'a remarqué qu'on n'était pas là. Allez, on y va, parce que j'ai pas envie de me faire virer dès le premier jour, et ça foutrait le copain du voisin de mon cousin dans la merde. Putain, ils ont tué le roi! Mais non, on est au théâtre. Ça doit être les trois coups.